di diya. Beci lamba, 4 minit 58 sekend, 5 minit lóti asé. Añí dui lamba no zaiyum, tar hotá fúno no fore. Iín aijja no. Jinis yián de asé, 2012 óite cúru goríyore Ruáingaré aijja foijjonto ziín de asé, tará jenosaid ókkol goijjé, zai zulum ókkol goijjé, híin goríbolla, goráibolla hodún tará to, tará noujuwan ókkol toiyar gorá no fore, tará koumoré ettefak yuniti gorá no fore. Ei iín de asé, yar age tarár koumoré de asé, tará e Buddhistor thóur ókkole, tarár Buddhistor thóur ókkole, Mabata party thóur ókkole, tarár koumor fuaindóre, gura gura uçódde fuaindóre de asé, íte nosiyot goré fán goríyore, íte ki golai diyé só koumor bútore. Iín aijja no, añí koumor muúntu aní diyé dé, koume ziín foórai félaiyó, ziíne galali gorór, ziíne munafiki gorór, háingir gorór koumor loi, onoráttu ekkán yad ó fán iín aní diyé dé bara, iín aijja no. Íte ki hoó sai? Sóijja íte hoódde, hoódde Islam badami ókkole cúkkurbar aile hoódde nuwás fore, hoódde Allattú magi tará. Hoódde añára yó de hoódde magi. Ítara dórmo to bóle, ítara mage, ítara din uggúat mage. Sei hoódde añára magi de hoódde ziín golti goijjí, guná goijjí, híin tarár fóiyattu tará maf saá de. Buijjó né? Lekin hoódde Islam dórmo mane de, ítara ki mage de hoói, cúkkurbar din aiyóre, íte hoói fúnar. Hondilla thécora iyóre hoór só. Buijjó né? Cúkkurbar din aiyóre, musolman ókkol bóle nuwás fore de, mage de, taráttu mage de. Hoódde ki hoói mage de, hoódde ítara waz gore de, hoódde, añí fori fúnaitam né, hoói fúnaitam né, fúniba né. Ó moloi ókkole Kuran ayat fore de, íte Kuran ayat fore fán goríyore, thécora, iín thécora de, thécora iyóre hoódde. Buijjó né? Allar laánot, thécora iyóre, Kuranoré thécora íte hoódde, ítar muúntu asé de bekkún fuain ókkola. Thóuri fonná foredde, matá erare lal hol berai berai thóur kiyame fonná foredde, ei fon fuain iínoré talim de diti. Hoódde musolmane, ítara cúkkurbar din aile ki mage de, tarár fúain ókkole tarár keéngorí ki mage de, ki fore de hoitám né, hoódde fori fúnaitam né, fúniba né, íte hoódde. Tará hoódde fúniyum hoói abas diyar, íte foila cúru hoói de Allahumma loi cúru goijjé de. Ehón zane íte, háttu cíkki dibo noóile, Barmisor maze, Arabire torjoma goijjé de asé Kuranoré, híin fúinno de óibo. Yíanoré Kuran fore fán gorí ulama ókkole Kuran fore de engorí te, ítarar koumor fuaindór muúntu thécora iyóre de asé engorí hoói fúnadde. Buijjó né? Engorí thaniyóre Kuran ayat fore fán gorí, engorí thécora iyóre Kuranoré engorí tarár fuaindóre talim dedde. Íte thainne thaniyóre ki hoór? Hoódde óiye né, borabor óiye né? Hoódde abas hoódde borabor óiye né? Tarár moloi sáb dile dile abas óiye né? En hoór ar hoódde ki hoóiye de buijjó né bara hoódde? Hoódde uitará no buzí hoóiye malla, hoódde no buzí kiyólla añcor. Buzó né? No buzí kiyólla añcor. Buzái didde abbar. Hoódde ki mage de hoói faro né? Hoódde Islam dórmo baade oinno dórmo asé de íinoré bekkúne tobah borbad gorí di féla. Íinoré bekkúne tobah borbad gorí di féla, en hoói hoódde mage de. Buijjó né mor báiyain? Añí betthá gorí hoói ditam, ar un fúinto mone no hoór. Toi zará Rohingya koum, ó báiyain, zará nizor koumor loi goddari gorór, din Islamor ekkán foroz loiyóre tuáñra goddari gorór, ziyánor nam jihad, buijjó né? Tuáñra ziyánor loi goddari gorór, tuáñra nizor koumor loi goddari gorór de no, din Islam dórmor loi goddari gorór de, añí yián hoiyum, buijjó né? Zará galali gorór, onorá ekkán hotá no zano, onorá de musolman. Musolman to imanor sifot hoón? Kolma uggúa no foró né? Fañs sise musolman, háñt sise iman. Ín no zano? Fañs sise musolman hín ki ki? Háñt sise musolman hín ki ki? Háñt sise musolman imanor sifot, amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala. Yían no foró, onorá hín uore iman no ano, náki ende fori giyé goi de. Khairihi wa sharrihi minallahi ta'alar maáni no buzó. Ar maáni no buziyóre de fori gile de bana foijjó de no de, tuáñr dile biccác. Yíanor maáni no buzile tuñí kiyór uore biccác giyó de tuñí musolmanor dórmore? Kiyór uore biccác giyó de? Yíanor maáni no buzile tuñí kiyór uore biccác zor de? Hotá ikká zaibi, buijjó né? Yían fori bara zubane hoiba de no, dile manai foribo, dile mainte tuáñttu buza foribo. Khairihi wa sharrihir maáni, khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala maáni bála de bura. Maáni arekkán kúli hoito gele nofá de nuksan. Buijjó né? Bála de bura ze kessú Allar torfóttu óde, yíanor uore yó iman ana foribo en hoódde. Mori baade zinda goríyore Allah subhanahu wa taala kiyamotor din hísab kitab moidanor maze tíya goráibo de, hísab kitab loibo de, e dinor uore iman ana foribo. Iín háñt sizor bútore asé de, yían hotá hoi diya. Ziyán ere bútore to khairihi wa sharrihi asé. Yían hámaká, yían no manile, iín no manile onorá musolman no óiba de, háñt siz iín no manile to musolman no óiba de. Yíanor bútore khairihi wa sharrihi zendán asé. Buijjó né? Yían ki? Bála de bura. Yían Allar torfóttu óde yían. Arekkán kúli hoilé Rohingya zubanor maze nofá de nuksan. Allah iín di fare de Allar torfóttu óde yían uore iman raká foribó. Tuáñra abbar eén hoitó no saiyó. Tuñí górot boi táiyore tuñí nuksan óde dehóro. Yían tuñí górot boi táiyore yían Allar torfóttu óiye de yían no. Allaye kucíc goittó hoiyé. Kucíc gorí baade zodi tuáñttu yían maze nuksan foóñiccé de óile, yían buzá foribó de yían Allar torfóttu óiye de, ó imanor sifat tuáñr. Allar sifat, Allar torfóttu óiye de yían buzá foribó. Noóile tuñí, tuáñr bútore imanor komzuri asé. Tuáñr bútore imanor komzuri asé, buijjó né? Tuáñttu buzá foribó yían. Yían Allar torfóttu óiye de yían buzá foribó. Toi hotá yían añí hoiyí de kiyólla hoi faro né? Malaysia maze zennúa mojlis cura asó, Allaye tuáñrare hefazot gorouk. Zedún tuáñra ehón barkule tuáñrare untí baikot gorí diyé radda asé, zedún fitina ókkol cúru goijjó tuáñra, hókkan dahái de hín tuáñra bura bála hoi galagali farali gorór. Tuáñrar bútore imani komzur no, sai hoó sai. Tuáñrattu zimmadar accíl de yían Allar hókumor zoriya giyói de yían buzá foribó. Yían buzá foribó. Tuáñrattu yían uore biccác za foribó de, ubái félai diyé de yían uore no, uite hoi de yían uore no. Allar torfóttu añárar uore Allar hókum endilla accíl de, añárattu age zimmadar accílam, ehón Allar hókum nai. Añáttu zimmadari giyói. En hoiyóre tuáñrattu sobor gorór accíl. Tuáñra yían nize sobor no gorí, hé, tuáñra ar hodún maincóre galali gorór, fitina galai dór. Lekin hotá uán hámaha óiye mai, tuáñra zodi musolman óiye de óile, tuáñrattu yían uore sobor gorór accíl. Khairihi wa sharrihi minallahi taala hoó de lofz óibar uore tuáñrattu sobor gorá foittó. Yían Allar torfóttu óiye de. Tuñí házaro kucíc gorór baade tuáñrattu ham yían giyói, buzá foittó tuáñrattu, yían Allar torfóttu óiye de buzá foittó, buijjó? Tuáñra yían sobor no gorí, galali nize gorór de gorór, ar faáti dóri dóri duruttu duruttu de asé, oinno oinno decóttu galali gorá bor. Iín ki din Islam goré de ham? Zodi onora musolman óiye de óile, touba istigfar gorí, sóiyi rasta uore aiyó bazi ókkol. Héndilla, hén no goijjó. Buijjó né? Héndilla, iín ono din Islamor maze ijazot nai de nai, nai. Oinno dórmottu de hín ijazot nai, héndilla. Ar zonor fitina goron, buijjó? Oinno hono dórmottu de. Buddhist bera añára mani de no, hín, hér udda itara dórmottu de hín jaiz nai. Hotá buijjó né? Zodi musolman óiye de óile, touba istigfar gorí, sóiyi uore aiyó bazi ókkol, Allah onora hedayet gorouk. Ji, cúkuran, assalamu alaikum.